Thamanga henzilaklaba irang asi loishenduna tangdu leitaba pun sirol da laknaba miyamna makhata na irang haubagi mahutta furuf ki khetnaba thamdana punna thabak tawminasi haina irang asiga mari lenana naga amadi pangal furuf na pun sinduna semkiba Forum for Restoration of Peace Manipurna appeal tawrakli Thoklibi irang asiga mari lenana Imphal Hotel da pangthokiba khana nainabagi thoram ama loiraba matung paumir singa unabada forum asigi convener Asang Kasarna May ahumdagi thoraklibi irang asi ngasi fawba mapung phana laksinduna tangdu leitaba purak pangamdri matam sangna thoklibi irang asibul loishin bangamdaba haibasi nungaitaba amani hairaduna athubada tangdu leitaba laknanaba forum na lengaki official sing unaduna tawba yaba thabak sing tawgani haikhi Kasarna makhata araduna Manipur asi chingmi amadi tammina punna leiminaba mafam oibana punna thabak tawminabagi tangai fadaba lei kanagumba miyoi amana soikibada miyam changduna mayum thugaiba imung manungda kihanba gi chatnabi tawbigano mara leiba khudingmak logi matungina cherak fanghanaba hotnasi Madugi mathakta mara leiriba miyoi sing warak watembagi tanja piduna asoiba chumthokhansi masina trabadi hene irang hauraknabagi maram oigani hairi loina na thoklibi irang asi loishina balengak nasu lamdamasida leiriba CSO khudingma kauduna punna wari saduna thabak tawba mathau tare miyam nasu irang thokpa yaba wangang santok loisi haina kasarna pauzelakli Forum for Restoration of Peace na thamjaningbadi punamak wakhan khandabiraga akhoi puna platform amada interaction tawminaraga akhoi yamna accountability leina transparency oina thamoi wakhan sengna pulak karmaina akhoi aphabalomda leader mayam organization mayam punsallaga akhoi wari sabagi mayam nasu masigi wakhan da khandabio masigi initiative lobio masi lobu kanda akhoi Forum for Restoration of Peace Manipur na chauna akhoi mamang da thagani aduga restoration of peace and normalcy laninga gi tamak State government nasu mifam ama kauraga akhoi CSO mayam yauraga meeting tawbada kari akaiba lege madusu lengakna thoidana thamlakani haibase akhoi na thamjari